muselés en vain par vos lois sociales, dorment parmi vous des énergies à faire sauter le monde. À leur regard allumeur d'incendie, je reconnais dans les chantiers déserts Attila, Gengis Khan, Tamerlan. L'ivresse de l'alcool est pour les ouvriers la plus noble protestation contre la vie sordide qui leur est faite. Dans l'attente de la mort, enfin, de la pensée d'Occident, dans l'attente du cataclysme futur, auréolé de révolution, moi, Morphée, je taille les hordes à venir par ma rude hygiène. En attendant l'heure, c'est sur eux-mêmes que je les contrains d'exercer leur force de détruire. Et les mutilations volontaires, les empoisonnements terribles des alcools qui roulent l'être pantelant au rivage de la mort, les coups de tête dans les murs, toutes les souffrances à soi-même infligées, sont les seuls critériums qui m'assurent des hommes assez physiquement désespérés, assez morts à leur propre individu pour montrer sur leur visage le sarcasme impassible du désintérêt devant la vie, gage unique de tous les actes surhumains. Les empoisonnements terribles des alcools qui roulent l'être pantelant au rivage de la mort, les coups de tête dans les murs, toutes les souffrances à soi-même infligées, muselés en vain par vos lois sociales, dorment parmi vous des énergies à faire sauter le monde. À leur regard à l'humeur d'incendie, je reconnais dans les chantiers déserts Attila, Gengis Khan, Tamerlan. L'ivresse de l'alcool est pour les ouvriers la plus noble protestation contre la vie sordide qui leur est faite. Dans l'attente du cataclysme futur, auréolé de révolution, moi, Morphée, je taille les hordes à venir par ma rude hygiène.